Atau berjumpa kepada Bapak Menteri. Bapak-bapak, saudara-saudara, inilah RT yang kagak denger pisan. Maksudnya begitu, Li. Bodoh amat. Maksudnya begitu. Kagak denger. Supaya ada pengertian. Kagak denger itu. Pasti dah, gua ada yang patut dah. Sekarang begini, kita lihat lapangan bola dulu. Yang bakal nanti kita pakai tempatnya. Misalnya ada alang-alang atau rumputnya kurang, kita babat. Tuh, maksudnya. Mendingan begini, Li. Hah. Nggak usah pulang dulu. Lah. Bener nggak? Nggak usah pulang dulu. Lah. Kita lihat ke lapangan. Ya. Kaset bener-bener kusut dah. Kan yang belah sini di sebelah kulon kan itu alang-alang banyak, Li. Gua nggak timpalin RT gua. Babat kita kerjain. Kalau ngomong jadi kayak kaset kusut selalunya kagak tahu akur. Iya, saya tuh maksudnya nih, nih, nah, nih. Misalnya nih alang-alang. Ini mesin bait. Brrr, des tuh dibabat. Nah, ini lapangan bola. Nah, tuh maksudnya dibabat rumputnya. Kegeblok apa? Kegeblok ninjo. Ah. Kita lihat lapangan ini, Nyok. Lapangan aja dah. Nggak apa, saya nggak ngajak tadi. Lu males sih. Pak RT-nya kagak denger. Ah. Lu susah sih, Li. Susah bagaimana emang kagak tahu nyambung. Punya mau saya ini, bahkan besok kedatangan tamu sepatu ganti.